Klookluustert. Klook. Klook. Klookluustert. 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 Willkamen to uns tweete Reeg vun Klookluustert, en plattdüütschen Podcast över Wetenschop un Sellschop. Jo, in düsse Reeg dreiht sik allens üm dat Thema Spraakpolitik. Un vundaag wüllt wi dat vun de Tokunft vun Plattdüütsch hebben. Vun Lüüd, de in den Spraakaktivismus un in de Spraakpolitik togangen sünd, dor is de Vörslag opkamen, en Spraakplaan Nedderdüütsch 2050 optostellen. Un dor wüllt wi uns de Fraag stellen, wo uns Spraak in 26 Johr stahn schall. Dat is bummelig een Generatschoon. Is dat noog Tiet, üm dat Roder rümtorieten, oder is dat bloots en Twischenstapp för en grötteren Akschoonsplaan in de Tokunft? De mehrste Arbeit bit nu fokusseert sik jümmers op de Nutiet un faken leider ok op de verleden Tiet. Man waagt wi nu mal den Blick na vörn un kiekt, wo wüllt wi, dat uns Spraak 2050 stahn schall? Un wat bruukt wi an Maatregeln un Warktügen, üm to'n Maal to kamen? Ja, woans köönt wi dat Ganze denn in en Konzept fastschrieven un an de politischen, kulturellen un spraakaktivistischen Akteuren, man vör allen Dingen ok an de Sprekergrupp vermitteln? Dor schall dat vundaag üm gahn. Bi mi to Gast is Jan Graf, mit den ik doröver nu snacken will. Moin, Jan. Moin, hallo. Segg mal, wann hest du egentlich dat letzte Mal vör en Mikro seten un dor Plattdüütsch rinsnackt? Ik sitt jo gelegentlich vör't Mikro, wenn ik för'n NDR noch mal en Geschicht opnehm, för de Reeg Hör mal 'n beten to. Un dien Fraag versöcht natürlich so'n beten in Richtung vun mien letzte würkliche Tätigkeit, de ik utöövt heff, to kamen. Dat weer bi Plattradio. Wi harrn ja dat Glück, as en Resultat vun spraakpolitischen Aktivismus, dat wi in Sleswig-Holsteen för dat vun't Land en plattdüütsche Medienstee hebben kunnen, de an'n Dag en Stünn sennt hett. Dat gliek as Bispeel för dat Thema, wat du hier vundaag anbröcht hest. Schöön, dat du vundaag di wedder vör't Mikro settst hier bi uns. Noch mal kort, wo kümmst du her un wat för 'n Platt snackst du egentlich vun to Huus ut? Ik bün in Buxtehude geboren, dor heff ik later, as ik wussen weer, ok noch mal 'n poor Johr leevt, aver so richtig opwussen bün ik in'n Landkreis Uelzen op de Lümborger Heid. Wi hebbt Hoochdüütsch to Huus snackt. Plattdüütsch geev dat bloots ut den Mund vun öllere Lüüd. Dat heet, wenn du mit mi snackst, bün ik keen Gewährsperson för en originär Plattdüütsch, wo ik di nu seggen kann, ik snack den Oortsdialekt vun Bruchtorf in'n Landkreis Uelzen. Ganz un gor nich. Ik bün ja woll so wat as en Kulturplattdüütschen, de jichtenswo en Variante snackt, de in Noordneddersassen, dorto tellt ja ok Sleswig-Holsteen, verstahn warrt. Du settst di aver wohrschienlich mehr mit Platt uteneen as barg anner Lüüd, de egentlich mit Platt opwussen sünd. Villicht eenfach mal, wat is dien Motivatschoon dorför? Dat is ja immer individualpsycholoogsch to bekieken. As Kind al heff ik verstahn oder heff dat so föhlt, dat mi wat vörentholen worrn is. De Olen kunnen Plattdüütsch, ok mien Öllern kunnen Plattdüütsch. Ahn dat se dat mit uns snackt hebbt. Un dor heff ik mi ungerecht behannelt föhlt. Ik weet aver, dat dat bi anner Individuen psycholoogsch anners is. Ik heff en Verlust föhlt oder en Ungerechtigkeit. Ik kann verstahn, dat annere dat nich föhlt. Un wo bruukst du vundaag Plattdüütsch? Vundaag bruuk ik dääglich Plattdüütsch. Mit mien Fru snack ik Platt, mit unse Kinner snack wi Platt, mit de, de dat köönt un wüllt, snack ik Platt. Dat is gottloff in dat Dörp, wo ik wahn, in Landkreis Plön, nu in Sleswig-Holsteen, is dat noch en Handvull Lüüd, wo dat ok organisch denn sik afspeelt. Un ja, wat hest du för 'n Indruck, woans warrt dor mit Plattdüütsch ümgahn, so vun de Lüüd, de dat egentlich bruukt? Denkt de dor över na oder bruukt de dat för lustige Saken, ja, oder eenfach för allens? Wat is dor dien Wohrnehmen? Boah, dat is en heel swore Fraag un ik bün bang, dat dat nich de letzte vundaag is. De, de würklich platt opwussen sünd un dat ganze Lüüd Plattdüütsch bestriedt, de klöövt sik ok op verscheden Kategorien. De Familie von mien Fru, mit de ik dat dor to doon heff, veel, de sünd relativ bewusst, wat dat Plattdüütsche angeiht, reflekteert ok, wat se bruukt. Ik denk dor to'n Bispeel an een, de is ok bi'n plattdüütsche Bühn un hett dormit natürlich denn ok immer mit Bühnentexten to doon, de he in sien Platt bringen mutt. Dat heet, dor is en Ümgahn mit de Spraak dor, den ok dorto föhrt, dat reflekteert warrt. Annern snackt Platt oder meent, dat se Platt snackt. Un an de kann een heel goot studeren, wo groot dat Infleten is von de Standardspraak, also von't Hoochdüütsche, un wo mitünner, wenn se op en Ümstand henwiest warrt, woso seggst du nu egentlich düt Woort, wat en Lehnwoort ut dat Hoochdüütsche is, opgliek di ut dien egen Spraak en originär Woort to Hand ween kunn, dat de dat originäre Woort intwischen aflehnt, wiel se dat nich mehr lehrt hebbt. Hest du en Bispeel dorför? Ja, dat is natürlich genau nu de Punkt. Meenst du so wat as trotzdem un liekers? Ja, liekers is dor, wo ik nu wahn, noch absolut stabil, wull ik seggen. Aver villicht, wenn du mal över den Heek snackst. Der Hecht. Also, dat kann heel goot angahn, dat Lüüd mit di Plattdüütsch snackt un denn aver immer Hecht seggt. Opgliek wi över den Heek snackt, wenn wi Plattdüütsch snackt. Un en anner Saak is, ik kaam gliek op mien leevste Woort natürlich, dat Gissen. Dat Gissen is vörhannen in de plattdüütsche Spraak, is ok stütt dörch unse noordseegermaanschen Süsterspraken, to guess, oh jissa un so wieder. Also köönt wi henkieken, wo wi wüllt. Un kunn ok in dat Plattdüütsche würklich heel goot an dat Mutmaßen, an dat Schätzen, an dat Einschätzen un so wieder stahn. Un wenn du seggst, woso seggst du schätzen? Wat ja ok alleen von de Woortform, von de Woortgestalt, also von de Luutgestalt, definitiv Hoochdüütsch is. Woso seggst du nich dat schöne plattdüütsche Woort gissen? Dat dor du en Schüttkopp natürlich kriggst, wiel se dat all nich mehr lehrt hebbt un wiel se dat nich kennt, se aver meent, dat se Platt snackt. Gaht se denn dorvon ut, dat du komischen Typen de mit wat konfronteerst, wat fremd is, opgliek du ja egentlich dat Egene trüchbringst. Un dor mischt sik dat natürlich bi de originären Native Speakers, dat du de hest, de open sünd, sik ok befaten doot, ok lesen doot. Dat gifft ja plattdüütsche Literatur. Un wat scheelt dat, wenn du lesen deist? Un de, de sik nich befaten doot un nich lesen doot. Deist du dat denn? Snackst du de Lüüd an, würklich, wenn di so wat opfallt, un tuuschst di mit de över so'n Saken ut? Nee, dat do ik nich. Nich in den direkten Kontakt. De direkte Kontakt schall nett ween, de schall positiv ween. Un ik bün keen Missionar an de Front. Oder ik weer nie en Missionar. In'n Ogenblick bün ik ja so un so relativ still worrn, wat den ganzen Kraam angeiht. Aver ik heff natürlich as Journalist, wenn dat dor üm güng, ik heff mal en längere Tiet in den Journalismus arbeidt un dor ok plattdüütsche Bidrääg maakt, heff ik natürlich immer en Spraak bruukt, von de ik mi verwachten weer, dat se op en hooch spraaklich Niveau steiht un dormit natürlich ok echte plattdüütsche Wöör noch anstüert. Oder aver de letzten 5 Johr, bet Enn von even verleden Johr, weer ik ja bi'n Heimatbund un heff dor ok sülvst, dor weren wi Kollegen sotoseggen, heff dor sülvst ok Podcasts maakt un Seminaren geven un so. Un dor heff ik schon seggt, kiek doch mal op de Spraak. Un dor weer dat schon so, dat mi mitünner ok Humorlosigkeit vörsmeten worrn is, wat ik absolut verstahn kann. Dat is ja eerstmal ok fremd. Ja, dor harr ik so 'ne Bemötens. So 'ne Bemötens segg ik nu, wokeen kennt noch dat Woort möten oder möten? Ik glööv, dat is möten. Ja. Wieso dat, wi seggt begegnen. Fröher heff ik eenfach ok Plattdüütsch heel normal bruukt un dor nich so över nadacht, aver nu, dat ik dat al siet vele Johren eenfach von Beroop ut do, fallt mi dat mitünner swoor, mit anner Lüüd so heel normal Plattdüütsch to snacken. Dor mark ik, dor denk ik dor över na, dat ik egentlich nafragen will an vele Steden oder seggen will, na, dat is düt Woort, woso bruukst du nich dat? Aver dor geiht mi dat even so as di. Dat will een ja ok nich maken in't heel normale Gespreek, aver mitünner denk ik, is dat nich egentlich ok mien Plicht so'n beten? Ja, also, kümmt op an, wat du för 'n Agenda hest. Wi seht ja verscheden Situatschonen, wo Spraak sik ännert un wo ok Spraakhanneln dor achter steiht. Un dat ik dat nu bewerten do, sünd wi merrnmank in en Situatschoon as Deelhebbers von de hoochdüütsche Spraakgemeenschop, wo wi seht, dat mit de Genderspraak ja utlööst von Interessentengruppen en Verännern stattfinnen schall. Un wo sik düsse Interessenten ja ok Kombattanten söökt in de politische Sphäre. Also segg ik nu, leve Kollegen un meen di dor nu mit as Fru, oder segg ik KollegInnen? Un dat Verännern, dor steiht ja immer de Wunsch dor achtern, in en System, wat sik sülvst överlaten, sik sülvst even entwickelt, so as dat will, in en Designprozess rintobringen. Un so maakt wi dat natürlich mit dat Plattdüütsche, wat aver grundsätzlich anner Vörbedingen hett natürlich as dat Hoochdüütsche. So maakt wi dat as dat Plattdüütsche ok. Wenn wi as even Aktivisten opdükern doot, optreden doot. Aver wenn ik mit mien Naver över'n Goorntuun klöön, bün ik keen Aktivist. Denn bün ik eenfach Jan, de blangenem wahnt. Wenn ik aver schriev, mien egen Geschichten schriev, also as Künstler optreden do oder as Aktivist, denn, ja, denn bün ik ok mal vehement in düssen Wunsch, den Designprozess na vörn to bringen. Un de Designprozess is even Spraakutbu. Un denn is de Fraag, denn mööt wi uns strieden, wenn wi uns strieden wüllt, wohen wüllt wi denn utbuen? Na links, na rechts, also nu nich politisch, na schraag baven oder schraag nerrn, wat weet ik. Spraak verännert sik. Wi markt, dat Hoochdüütsche is eenfach so veel dor, so veel üm uns rüm. Un dat Eenfachste is natürlich immer, dor totolangen un de Wöör ut dat Hoochdüütsche to halen. Spraakplaan, dat heet, wi mööt dor jichtenswo Infloot nehmen. Dat warrt sik nich allens so torechtlopen mit dat Plattdüütsche. Wenn wi nu nix maakt, wi markt, denn warrt dat Plattdüütsche weniger un weniger. Villicht vertellst du noch mal, wat is dat egentlich? Wat versteiht een ünner dat Thema Spraakplaan? Nu harrst du di tatsächlich en Minsch ut de Wetenschop inladen müsst. Also Sprachplanung, Sprachhanneln, dat sünd ja Disziplinen in de Linguistik. Dor kaam ik ok gor nich her. Ik kaam ja ut den operativen Aktivismus oder heff för den mal arbeidt. Operativ hebbt wi dat immer ja so verstahn, dat wi even, oder ik fang mal anners an. De Situatschoon von dat Plattdüütsche, so as vele annere Minoritätsspraken ok, bla bla bla, dat mööt wi eenmal dorto seggen, immer ok, wenn wi de Plattdüütschen nich as Minorität begriept, also nich as ethnische oder nationale, aver mal dorhen stellt, wi sünd ja en Minorität in dat plattdüütsche Spraakrebeet, dat historische. Dorüm maak ik nu eenfach so wieder. Also Minoritätsspraak, inferiore Spraak. Wi hebbt ja de Situatschoon, dat A, de Sprekers weniger warrt un dat B, dat de Spraak von binnen armer warrt, dünner warrt. Also ik segg nich mehr Heek, ik segg Hecht, ik segg nich mehr, dien Bispeel, liekers, ik segg trotzdem. So, dat heet, wi starvt un uns Wöör spraakt, uns genuin plattdüütschen Form. Dat is de doppelte Swund, den wi vör uns hebbt. Un an den mööt wi arbeiden un twoors ok op düsse beiden Busteen. Dat een is, woans hool ik den Swund an, so dat de Plattdüütschen rein tallenmatig sik sülvst weer reproduzeren doot. Lütt Bispeel, ik snack mit miene Kinner Platt. So, de köönt Plattdüütsch. Dat annere is, also de Spraakutbu oder dat spraakpolitische Hanneln, wat nödig is, wenn ik wat över heff för de plattdüütsche Spraak. Dat is, dat ik den binnern Swund, den linguistischen Swund, den Swund von de Spraak an sik möten do. So, un düsse doppelte Swund, also dat Wegbreken von de Sprekers un dat Utdünnen von de Spraak von binnen rut. Wenn du wat över hest för de plattdüütsche Spraak, so, denn wullt du dat möten. Un de, de sik dor op den Weg maakt hebbt, denkt op dree Feller. Dat maakt annere minoritäre Spraken al länger in Europa, aver nu sünd ok de Plattdüütschen so'n beten waken worrn. De denkt op dree Feller un de sünd ehr vörgeven worrn von den angelsassischen Spraakwetenschopler Cooper, Robert Cooper. Un dat is, also, ji mööt arbeiden op Status, Korpus, Verwarf. Status, Korpus, Latien, dat laat wi in't Plattdüütsche so, Verwarf, der Erwerb, ne? Un dor geiht dat even dorüm, woans kümmst du to dien plattdüütsche Spraak. So, Korpus is, dat is de Spraak an sik, also dörchut, ja, woans reaktiveer ik villicht genuin plattdüütsche Formen, dormit de Spraak nich so dünn is un jümmers dünner warrt. Un de Status is, woans warrt de Spraak bekeken un woneem kann ik ehr bruken? Wat för Domänen in de Wirklichkeit kann se egentlich besetten? Un denn wullt du natürlich, dat op de Feld von Korpus wullt du, dat Plattdüütsch wirklich Plattdüütsch is un nich eenfach Hoochdüütsch in en plattdüütsch Luutgestalt. Op Status wullt du noch mehr von dat hebben, wat ja al in Gang sett worrn is, to'n Bispeel dörch de Charta von de europäischen Regional- oder Minnerheitenspraken, nämlich dat du tominnst formell dat Recht hest, wenn nich, un denn kaamt luder Klauseln, wann dat denn nich geiht, dat du tominnst formell dat Recht hest, Plattdüütsch bi wisse Behörden to bruken. Un bi den Verwarf even Öllern dorto to bringen, Plattdüütsch mit de Kinner to snacken un ok de politische Sphäre dorto to bringen, Bedingens in de Welt to setten, dat du Plattdüütsch lehren kannst. Jichtenswo wussen, bilden oder Schaulen un so wieder. Ehr dat wi uns villicht disse dree Sülen glieks mal enkelt vörnehmen doot, kiekt wi doch noch mal na uns Navers hen, na Europa. Du hest seggt, wi sünd nich de Eersten, de sik dor op den Weg maakt. Villicht hest du een, twee Bispelen, woans dat bi de annern utseht, woans se dat överhaupt angahn sünd mit dat Spraakplaan un dat Modell von Cooper. Dat Modell von Cooper struktureert ja dien Gedanken. Dat is ja de grote Leisten eerstmal. Un wat du denn denkst, dat kristalliseert sik denn in de Wirklichkeit ja in wirklich politisch Hanneln. Also, bi de Sorben is ja interessant to sehn, dat se eerstmal bigahn sünd un Spraakrebeten utmaakt hebbt, karteert hebbt un verscheden Garantien de Spreker geevt, je na dat Rebeet, in dat se wahnt. Also rund üm Bautzen un in Bautzen to'n Bispeel allens, wat dor an apentliche Schiller is, is tweesprakig. Düütsch un Sorbsch. So, dat is eenfach garanteert. Un wenn du na de Waliser kiekst, de du ansprickst, dor bün ik nu nich mehr so stark in Film, aver wat so is, is, dat even dat en Gesett gifft, dat allens, wat apentlich anboden warrt, also Bankgeschäft, Versekern oder ik meen ok, wenn du dien Koor na'n Kfzler bringst, dat tominnst, wenn se apentlich dat utschrievt oder mit di schriftlichen Verkehr hebbt, dat dat ok op Walisisch geiht. Ik heff natürlich as Plattdüütschen, ik bün sozialiseert in Noorddüütschland, hoochdüütsch opwussen, denk nu as Plattdüütschen un ik weet genau, wat de plattdüütsche Reflex dorbi is. De plattdüütsche Reflex is: Dat geiht doch nich. Dat is överdreven. Un wi hebbt doch ehrlich seggt ok al bi ganz vele Steder an Utgang so schöne Schiller mit „Kiek mal wedder in“. Wi hebbt doch so wat. Ja. So, nu maakst du noch en anner Schauplatz open. Dat is ja dat, wat de Wetenschopler villicht as postvernakularen Gebruuk nöömt, ne? Oder beteekt. „Kiek mal wedder in“, nüms mutt Platt snacken, aver dor is noch mal so'n plattdüütschen Stremel, dor kann man sik denn över freuen. Dat zementeert ja egentlich de Opfaten von dat Plattdüütsche as en Spraak, de mal klungen hett, de verklungen is, aver noch so'n beten naklingt un villicht sogor mit düt Naklingen noch so wat as en Identität stiften kann för en Bevölkern, de aver anners natürlich rein eensprakig is. Dor sünd wi bi den Status, över den wi dat hebbt. Dor sünd wi bi den Status. Un mit dat walisische Bispeel is ja egentlich ok de Status anspraken. Un dat man dor al to dull in de Deepte geiht, mutt een sik sülvst natürlich kloor warrn, in de Sprekergrupp sülvst, in de politische Sphäre, sünnerlich ok in de Mehrheitssellschop: Will ik an düssen Status arbeiden? Oder bün ik egentlich al tofreden? Nu heff ik seggt, sünnerlich de Mehrheitssellschop. Egentlich harr ik dat sünnerlich för de Sprekergrupp packen schullt. De Sprekergrupp, un dat artikuleer ik ok un bün dorför ok tatsächlich ok angahn worrn, wat aver heel okay is. De Sprekergrupp is doch recht tofreden mit den Status quo, den wi hebbt. Plattdüütsch as Ornament an kulturelle Veranstaltens, Plattdüütsch as en spraaklich Begrönen in lüttje Programmreservaten, Plattdüütsch as wat för't Hart, wat dor denn ok sien faste Stee hett, beschränkt op dat Humoristische, dat Heimatliche. Wenn wi all tohopen seggt, wi sünd ja Demokraten, wenn wi all tohopen oder wenn de Mehrheit von uns seggt, so wüllt wi dat hebben, so is dat okay, okay. So, denn laat wi dat so lopen. Aver Demokratie leevt natürlich ümmer dorvon, dat Lüüd mit en anner Intress sik liekers op den Weg maakt un de annern Lüüd, de noch nich dat Intress hebbt, informeert. Un sodennig is natürlich de Opgaav von den Aktivismus, Informatschonen to spreden. Oh, nu hett he spreden seggt. Hans Sprieder, ja, also in de Brede geven, dat Spreden, en oolt plattdüütsch Woort. Dat bi vele, glööv ik, nich mehr so vördag is. Nee. Eenfach nich dor is. Nee. Status. Dat, wat wi hebbt, weet wi all. Dat deit nich weh, Plattdüütsch. Dat is fründlich, is lustig, is nett, is eenfach dor un hölpt ok jedeen, de hier to Huus is, to seggen: Ja, nee, dat höört hier dorto, dat Plattdüütsche. Un dor hebbt wi, ja, jüst so as dat Schild mit „Kiek mal wedder in“, dat wi hebbt. Wo wüllt wi hen? Woans kunn dat ok anners utsehn? De Aktivismus hett ja sik op den Weg maakt mit en Idee för en Sprakenplaan 2050. Also vörweg geiht dor jo de Bundsraat för Nedderdüütsch un ok, also, ik schall natürlich den Plattdüütschen Raat för Sleswig-Holsteen nömen. Egentlich unafhängig vunenanner, meen ik, is de Bundsraat anfungen, doröver natodenken, op jeden Fall aver de Geschäftsstee, also dat Nedderdüütsch Sekretariat, aver ok wi in den Plattdüütschen Raat in Sleswig-Holsteen hebbt uns op den Weg maakt. Un dor will ik ganz kloor seggen, dat de Impuls kamen is vun annere. Also dörch den Uttuusch mit Sorben, ok mit Noordfresen un anner Europäer, sünd wi so'n beten waken worrn ut den Slaap. Un nu gifft dat even, hett sik en Warkkoppel grünnt vun, ja, ole Recken ut de plattdüütsche Szene, aver ok junge Lüüd, de nawasst un ganz anner Ümgahn mit de Spraak hebbt, de to Formulerens finnen wüllt. Wat föddert wi denn egentlich? Man kann ja veel schimpen över de Politik. Aver an een Stee mööt wi uns ganz kloor ween, dat all dat Schimpen nix bringt, wenn wi nich vörher Vörslääg maakt hebbt ut de Interessentengrupp rut. Also de Sprekergrupp oder, segg wi mal lever, de Repräsentanz von de Sprekergrupp. Un ik weer dorbi bi dat Optaktdrepen. Dor güng dat üm de Themen, de natürlich to verwachten sünd, also Medien, Verwalten un so wieder. Wo wiet de Stand nu is, weet ik aver nich, wat dat wirklich al en Papier gifft. Ik meen, du büst dat Sekretariat, Christiane, tohopen mit dien Mitarbeiter Kevin. Kannst du dat vertellen, wo wiet de Stand is? Ja, de Warkkoppel Spraakplaan Nedderdüütsch 2050 sett sik jüst opstunns mit düsse Fragen uteneen. Un dor is een von de wichtigen Feller natürlich dat Plattdüütsch in't apentliche Leven. Wo kümmt dat vör? Woans warrt dat dor bruukt? Un ok in wat för Feller warrt dat bruukt? Wi markt ja ümmer, dat dat reduzeert is op enkelte Domänen. Un wi wüllt even kieken, woans kann dat eenfach ok breder bruukt warrn, dat wi nich blots af un an so'n lustig Schild sehn doot, dat dat eenfach ok normaler warrt in Domänen, in de wi dat egentlich normalerwies nich hebbt. Okay, ja. Un dor warrt ji oder wi endlose Diskussionen hebben, de aver nödig sünd. Wat is egentlich, wenn nu, ik bün ja gastgläuvig hier, aver nu kann ik, ik will ok mal en Fraag stellen. Wat is egentlich uns Maal? Wat is dien Maal? Glöövst du, dat Plattdüütsch dor dörch en Designprozess, dörch Designprozesse, de mit Spoot even denn in Spoot, dor hest du al wedder een von düsse Wöör bruukt. Wi kaamt dor nich över weg an. De mit Erfolg. Spoot, dat is mi kloor, aver dat is wedder een Woort, an vele, vele Steden markt een dat. Dor hebbt wi egentlich dat Hoochdüütsche ok övernahmen al. Wat is egentlich dat Maal? Also wenn wi disse, över so'n Sprakenplaan, de denn ok implementeert warrt un de Politik un wi kriegt alle mit in't Boot, so, Gedankenexperiment. Schüllt denn all wedder Plattdüütsch snacken? In de Gegenden? Nee, so wiet weg, so wiet op'n Maand wahn ik nu doch nich, dat ik dat glööv un dat ok will, dat all Lüüd wedder Plattdüütsch snacken doot. Nee. Aver all schöölt de Chance hebben, Plattdüütsch to lehren un dat to bruken. As heel normale Spraak hier, de ik nich blots mit de fief Lüüd, de ik nu tofällig heff un kenn un weet, dat de Plattdüütsch snacken doot, dor bruken kann. Oder weet, dat ik eenmal an'n Dag de 3 Minuten bi'n NDR villicht Plattdüütsch en lustig Geschicht hören kann. Dat ik eenfach de Chance heff, hier Plattdüütsch to leven. Aver dat elkeen dat snacken warrt, ik meen, wi weren ja dösig, wenn wi dat wüllt, ne? Wi wüllt dat ok keen opdrücken, dat de dat deit. Aver even de Chance hebben. Un dat ik würklich de Chance heff, ok mien Kind in en plattdüütschen Kinnergoorn to geven, dat dat in de Grundschool de Spraak hett. Un dat dat plattdüütsche Medien gifft, de mien Kind ok hett. Ik mark bi mien Süstersöhn, de ok plattdüütsch opwassen deit, dat hoochdüütsch Ümfeld is so veel dor, dat bi em natürlich ok dat Plattdüütsche, dat he dat nich von sülvst ut so snacken deit. Wo ik denk so, wenn he aver nu veel mehr Böker harr, veel mehr ok lütte Films harr, veel mehr Audios harr, Höörgeschichten op Plattdüütsch, denn is ok wedder en Chance, dat he veel mehr de Spraak ok aktiv lehren kann un de bruken kann un eenfach markt, dat is ganz normale Spraak, de dor is. Okay, also du büst so denn nich keen Sektierersche. Nee, dat bün ik nich. Wöör ik tominnst seggen. Du hest, ja. Nee, dat bün ik nich. Dat Ding is natürlich, dorför bruukst du de Mehrheitssellschop, wiel de Kosten dorför, dordörch, dat de Markt lütter is, sünd de Kosten von de Produktschoon von so 'ne Angeboten veel, veel höger. Also wi hebbt ja nich de, wo heet dat? Ik kaam ok nich ut de Wirtschaftswetenschop, aver de Stückmengendegression oder is ja bi de Plattdüütschen ganz annere. Ik maak en Book op Hoochdüütsch un heff so un so vele Afnehmers potenzielle. Ik maak en Book op Plattdüütsch un krieg knapp de Produktschoonskosten rin. Dat heet, wi bruukt Geld, wi bruukt Ünnerstütten dörch de Mehrheitssellschop, vermittelt över den Huusholt von de politischen Entitäten, also Land oder Bund. Land un Bund, dorför bruukt wi Geld. Wi bruukt villicht so wat as en Kulturfonds, wo ik eenfach ok för plattdüütsche Projekten Geld krieg. Kloor, de Markt is lütt. Dor mööt wi uns nix vörmaken. Ok wenn wi Schoolböker uns ankiekt, wo wenig Schoolböker gifft dat nu op Plattdüütsch? Dat mutt Stütt geven dorför, anners geiht dat nich. Un dorto mutt ok de Politik dat anerkennen, dat dat nödig is un wichtig, eenfach so'n Saken to stütten. Wi hebbt ja ok Saken, dat gifft Saken, aver dat sünd so enkelte lütte Projekten, de dor sünd. Un dat is eenfach nich normal, dat is nich begäng, dat dat so wat gifft. Un dormit liggt de Knüppel wedder bi den Hund. Wenn wi de Mehrheitssellschop, de sodennig, de de Politik wählen deit, de sodennig dat för uns in de Welt setten schall, wenn wi de Mehrheitssellschop dorvon övertügen wüllt oder dorhen informeren wüllt, köönt wi nich so wieder maken, dat wi uns sülvst to dusselige Bödels maakt. Dor sünd wi bi dat Image, een von de Dor sünd wi bi den Status. Genau, Status. Un dat is, glööv ik, ok würklich een Punkt, den een nich ünnerschätzen dörf, wo wichtig dat is. De Mehrheitssellschop, wat denkt de över Plattdüütsch? Nüüdlich, lustig. Un wenn wi dor sünd, denn kaamt wi nich dorhen, dat eernsthaftige Inholten op Plattdüütsch produzeert warrt. Dorüm is ok dat Plattradio, wat wi harrn, dat is en Lüchttoorn. Dat is en mini, mini Boosteen ween, de aver egentlich jüst dat bedenen deit. Un jüst dat bruukt wi. Ja, also Plattradio hett ja verscheden Opgaven bearbeidt, ne? Also, wenn du utgeihst von Korpus, wi hebbt an de Spraak un mit de Spraak arbeidt, wi hebbt keken, denn güng dat üm, na ja, hüdigendaags wie Hass is en groot Thema. Hass, Hass, Hass. Ja, also de Plattdüütschen bi mi, de seggt all Hass, is ja kloor. Aver wi hebbt ja dat ole plattdüütsche Woort, natürlich ok von de Luutgestalt korrekt, Haat. I hate, jag hatar, ik haat. Ik haat den Hund. So, denn hebbt wi dor an Korpus arbeidt. Status, alleen dat dat so wat geev, dat dat Land Sleswig-Holsteen so wat föddert hett un dat wi vernünftig journalistisch arbeidt hebbt, Weltnarichten verarbeidt hebbt, seriös verarbeidt hebbt. Dor güng dat nich üm Glossen oder Dwallerkraam oder Karibik. Satire. Dor güng dat nich üm Satire oder anner Speeloorten, wo een eher dat Plattdüütsche villicht verwachten deit, hüdigendaags noch klassischerwies. un verwarf, ja, mit uns Texten, de wi online harrn, de een sik ok natürlich denn utdrucken kunn, un uns Audios, de wi ok online stellt hebbt, hebbt Schoolmeisters arbeidt. De weren ok heel unglücklich, as wi denn nich mehr sendt hebbt un as ok wi denn allens wedder vun't Nett nehmen müssen. Dat weer würklich en Slag in't Kontor för de. So denn nich, jo, so wat hett op all dree Feller vun Kuper, Korpus, Status, Verwarf, arbeidt. Un dat is aver bloots ja een lütt Bispeel, een lierlütt Bispeel för dat, wo sik ja de Aktivismus eerst in Sleswig-Holsteen un denn ja aver ok in'n Bunnsraat, also op plattdüütsche Bunnsebene op den Weg maakt hett. Düt Leit, düssen Leitsteern, oh, wo hebbt wi dat noch nöömt domals? Also, uns Maal för Plattdüütsch. De Spraak stütten, woneem se snackt warrt, de Spraak trüchholen, woneem se mal snackt worrn is. Klingt so eenfach, aver is en felsigen Weg. De is felsig. Aver wo du jüst dat ansnackt hest, dat heet, bi den Spraakplaan 2050, wat uns Opgaav is, is, dat wi kloor defineert, wo wi hen wüllt. Dat heet, uns Maal. Wat wi nich doon wüllt, is nu seggen, wi mööt allerwegens mehr hebben. Mehr Geld, mehr hier, mehr dor, dat is dat nich. Wi mööt eerstmal kloor seggen, dor wüllt wi hen, dat is uns Maal, dat defineert wi. Un denn leggt wi fast, woans kaamt wi dor egentlich hen? Wat is nödig op elkeen vun düsse dree Sülen, över de wi snackt hebbt, dat wi dat ok schaffen köönt? Un wat wi denn noch maken wüllt, wat bi uns Plattdüütschen faken veel, veel to kort kümmt, is to evalueren. Wo staht wi egentlich jüst? Sünd wi wiederkamen? Hebbt wi dat schafft oder nich? Wenn nich, wat is nödig, dat wi dor ok henkaamt? Dat is heel nödig. Also, dat gifft ja düssen Kreis. Ik meen, de is ok von Kuper, will mi dor nu nich fastleggen. Also, wo Maal, sik en Maal setten, sik an de praktische Ümsetten begeven, dat denn evalueren, in en Kreislauf immer weer nee aktualiseert. Dat köönt wi, wi hebbt von de Waliser snackt, dor köönt wi dat ja heel goot uns bekieken. De hebbt regelmatig, ik weet nich, in wat för Tietafstand, 5 Johr oder wat, ik weet dat nich, is egal. Kiekt se ümmer, wat is egentlich konkret de Sprekertall? Dat sünd handfaste Daten, de een echt bruken kunn, üm natürlich ümmer to evalueren, wo sinnvoll is dat egentlich, wat wi doot. Bi de Plattdüütschen, de letzte repräsentative Geschicht is ja nu al meist 10 Johr her, dat weer 2016, meen ik. Ja, dat langt nich, ne? Also, Studien mööt her. Un dat warrt echt interessant. Dat schall wi mal verlangen, wo dat utsehn warrt, dat Papier mit de konkreten Förderns. Also, du hest von Plattradio snackt, ik heff seggt, dat is man en lierlütt Bispeel, aver dat kunn natürlich en konkret Fördern ween, dat so wat, Kultur is Lännersaak, dat elkeen plattdüütsch Land so wat finanzeert un ok in den Bestand afsekert. Wi sünd ja so'n beten koolt baden gahn denn al na 'n half Johr, dat so wat nich noch mal malöört. Man dat dat villicht as en besünner Projekt oder noch nich mal mehr en Projekt, man eenfach as en, ik weet, ik bün keen Politiker un ok keen Jurist, aver dat so wat eenfach seker is. Noch mal ganz kort rin. Du seggst, dat is en lierlütten Boosteen. För mi is dat würklich en groten Boosteen, Plattradio. Alleen de Funktschoon as en Spraakvörbild, dat to hebben. Alleen dat. Wi hebbt even seggt, in dat Mitnanner passeert dat nich veel. Oder dor fang ik nich an, ja, mit mien, mit dien Naver över'n Goorntuun. Richtig, dor is dat nich. Un ok in de School passeert dat nich in de Form. Dat heet aver dor, wenn ik mi an de Stell würklich uteneensetten do un eernsthaftig mit de Spraak uteneensetten do un wat anbeden do de Lüüd. Un twoors aver nich över de Alldagsthemen, över de ik villicht mit mien Navers snacken do, aver würklich Themen ut de Region un ut de Welt. Denn wenn ik dat mit Plattdüütsch kann un eernsthaftig un goot doon kann, denn heff ik so veel beschickt för de Spraak un hölp de anner Lüüd, dat ok to doon. Ik heff markt, dat ji mit Plattradio bi de Lüüd eenfach veel anstött hebbt. Un dat de anfungen sünd, ok anner Wöör to bruken un sik anners dormit uteneen to setten, anner Saken to fragen. Un wenn een dat schaffen deit, denn is dat nich en lierlütten Boosteen, denn is dat würklich groot un wichtig. Dat heet, wi bruukt de Medien würklich. Un ok Ansehn, hebbt wi even ok seggt, ne? Ok Ansehn speelt dor en wichtige Rull. Un ok Verwarf. Also von dorher, Dat dörft wi nich to lütt maken, dat. Ja, ja, ja. Wi kunnen op elkeen Fall kunnen wi alleen diverse Podcasts noch mal maken, wo würklich mit en Holthamer immer weer Korpusstatus Verwarf, Korpusstatus Verwarf, laat dat dien Denken struktureren, maakt. Ik meen aver liekers, dat Plattradio bloots en lierlütten Busteen is, dat is en Medienangebott, Spraakvörbild. Un de Arbeit weer ok super, un wi hebbt ok gode Resonanzen kregen. Dat weer woll okay so. Aver nu mal en ganz anner Bispeel. De apentliche Verkehr in dat walisische Spraakrebeet, dor gifft dat de Plicht per Gesett, dat de even in beide Spraken anboden warrn mutt. Wi weren mal in Lübeck in dat Hansemuseum. Dat is aver nu würklich en dösiget Bispeel. Ik bring dat aver. Ik will ok nüms nu op de Fööt petten. Dat wüllt wi Plattdüütschen ja immer nich. Wi wüllt ja nüms op de Fööt petten. Hanse, de ganze Geschicht von de Hanse is natürlich ohne de plattdüütsche Spraak nich to denken. Dat is so, as wöör ik en Malerutbilden maken un eenfach de rode Wandfarv utlaten. De Beschillerns sünd op Russ'sch, Sweedsch, Engelsch un Hoochdüütsch. Worüm fehlt dor egentlich Plattdüütsch? Gifft dat en Idee, is dat en Mööglichkeit, sik vörtostellen, dat per Gesett kulturelle Steden in de Beschillern, de se sik setten doot, eenfach verplicht warrt, ok de in dat Rebeet, von mi ut nu Sleswig-Holsteen, to Huus wenen Spraak Plattdüütsch mit to repräsenteren? Woso nich? Also, bloots as Bispeel dorför, dat Plattradio bloots en Bispeel ok is. Ja, kloor. Un dat, wat du seggst, dat is wichtig ok för dat Ansehn von de Spraak. Dat seht denn ja ok all anner Lüüd, de normalerwies nix mit Plattdüütsch to doon hebbt, de aver denn seht, dat an't Raathuus even wat ok op Plattdüütsch utschreven is. Un dor markt de denn ja ok, dat Plattdüütsch eenfach würklich en anner Rull spelen deit. Kloor, Plattradio höört wohrschienlich nich so veel Lüüd, de anners gor keen Togang to de Spraak hebbt. Dat sünd de Sprekers sülvst. Aver de Schiller, de een allerwegens süht, un dat Beschillern un dat wichtige Saken even ok op Plattdüütsch utschreven sünd, dat hett noch mal en anner Utrichten, finn ik. An'n Enn snackt wi över Geld. Natürlich. Dat is schöön. Ik freu mi dull, dat du en Fan büst von Plattradio. Dor gifft dat aver noch wat anners, wat in de Welt mutt un wat de Plattdüütsche Raat tominnst von Sleswig-Holsteen ja vörsleit för Sleswig-Holsteen. Dat is dat Plattdüütsche Huus. Nu will ik nich gliek op 'n Dassel kriegen von wegen, wi hebbt ja dat Lännerzentrum för Nedderdüütsch in Bremen un dat gifft ja ok noch dat Institut för nedderdüütsche Spraak. Aver, un dat mutt ok nich von mi ut Plattdüütsch Huus heten, aver wi bruukt so wat as en Serviceagentur för den Spraakutbu, wo Lüüd sitt, de villicht ok mit en wetenschaplichen oder aver en, wat weet ik, künstlerischen, kulturellen, wat ok immer, kaupmännischen Achtergrund düssen Prozess begleiten köönt. Also en Huus mit verscheden Stuven, wo Plattradio ja een Stuuv ween kunn. Aver kiek mal, nu sitt wi hier jüst in en Toonstudio un nehmt düssen Podcast op. Kunn dat in Platthuus denn ok villicht en Studio geven, wo audiovisuelle Produkte in plattdüütsche Spraak produzeert warrt, de denn ok en Qualitätsniveau hebbt, mit dat sik de plattdüütsche Sprekergrupp mit ehr Spraak ok för de Lüüd wagen kann, ok för de Mehrheitssellschap. Wat is mit den Sass-Prozess? Also, uns Wöörbook in Sleswig-Holsteen hebbt wi ja seggt, wi schrievt na Sass, wi arbeidt mit Sass. Un dor is ja ok eniges passeert. Gifft dat, kann en Kommission, de düssen Prozess, de nie nich afslaten ween warrt mit de Schrievwies, kann de dor to Huus ween un en Sitz hebben, wo ok Lüüd mit op Steden sitt. Ik will nu kene Sesselpupers, de apentlich alimenteert sünd. Ik will wiederhen begeisterte Lüüd. Aver de mööt ja liekers op en professionelle Ebene mit Verlaat to arbeiden könen. Wi hebbt ganz veel eenfach, wat op de Schullern von Ehrenamt liggen deit bi't Plattdüütsche. Un dat is een Punkt, över den dat ok gahn mutt eenfach. Köönt de Ehrenamtlers so wat leisten, wenn wi jüst över Spraakutbo gaht, över, ne, Spraakplaan? Dat is een Saak, de eenfach ok würklich groot is, un dor bruukt wi Strukturen för, dor bruukt wi Geld för. Kloor. Un mit dat Platthuus hett de Plattdüütsche Raat nu eerstmal en Vörslag maakt, en Opslag, över den dat gahn mutt. Un dor warrt wi över Geld snacken möten denn ok. Dat is ganz kloor. Un villicht kieken, woans kann een so wat anfangen mit een Stuuf, dat een dat denn peu à peu utboen deit. Absolut. Jichtenswo anfangen. Un Geld, dor snackst du över den Huusholt, dat is al anklungen in düssen Podcast. Un de Huusholt warrt besloten von Parlamenten. Un de Parlamenten warrt wählt. Un dormit sittst du bi den Souverän op 'n Schoot, den Wähler. Wat jo eerstmal nich so veel Geld kösten deit, dat is de Initiativ vun enkelte Lüüd. Wat kann ik denn nu egentlich doon, wenn ik ok, ja, mitmaken will un de Tokunft vun Plattdüütsch mit in Hand nehmen will? Dor warrt ja denn immer seggt: Ja, wi mööt mehr Platt snacken. Also, dat is natürlich op jeden Fall en gode Idee, aver du schasst ja ok de Mööglichkeit hebben, de enkelten Lüüd. Also, wi snackt ja hier över Sprakenplaan. Dat is ja en politische Initiative, de ut de Top-down nich, man down-top is, bottom-up. Dat weer en Idee, wenn du en kloken Kopp hest, wenn du ok en beten Överblick hest, wenn du över de Spraak reflekteren kannst un nich dorbi stahn bliffst, wat völlig okay is. Aver wenn du nich dorbi stahn bliffst, eenmal in't Johr na de plattdüütsche Speeldeel to gahn, denn musst du di wohrschienlich en Stee söken, wo du mitdoon kannst. Un dat is en Heimatvereen. Also, ik kaam ut Sleswig-Holsteen, dor löppt veel över den Heimatbund. Bi den Heimatbund sitt ja ok de politische Repräsentanz von de Sprekergrupp. Also, dat du versöchst, di dor to engageren. Dat is dat, wat mi infallt. Oder du maakst en Podcast. Nochmal de Fraag, Jan, as Plattdüütschen, mutt ik dor nu egentlich bang ween, dat ik Saken nich richtig maak, wenn ik mien Platt bruuk, dat ik Saken nich mehr dörf, so as ik de bit nu maakt heff? Wo kümmst du op düssen Gedanken? Wo kümmt düsse Gedanke her? Du warrst ja wiederhen mit dien Naver över'n Goorntuun so snacken, as du in düssen Ogenblick snacken wullt. Ja, aver wenn ik dor denn hoochdüütsche Wöör bruuk, ik heff doch höört. Ja, dat warrt di ja nüms verbeden. Un wenn ik mit mien Naver snack un he vertellt mi, dat he en Hecht fungen hett, ja, segg ik mal, so what? Denn hett he en Hecht fungen un nu heff ik sogor noch so what seggt. Un ik fang aver en Heek. Villicht. Un villicht fangt mien Naver ok jichtenswann denn doch en Heek, wiel he sik entwickelt hett, dordörch, dat dat annere Spraakvörbiller gifft. Also, dat geiht doch üm den Standard, üm de Konventschoon, de denn op de offizielle Ebene dor is. Nimm alleen den Sass-Prozess, also den Prozess von de Schriefwies, na de wi tominnst in Sleswig-Holsteen ja schrievt, aver ja ok in veel Rebeden von Neddersassen un so wieder. Du kannst, wenn du mi mal en Breef schrieven wullt, denn schriffst du mi den so, as du wullt. Aver wenn miene Kinner in de School Plattdüütsch lehrt, denn mutt dat ja to diskrimineren ween, na richtig un verkehrt, wat se dor schrievt. Un dor is de Konventschoon, op de wi uns einigt hebbt, denn even de Schriefwies na Sass, so as se denn jüst schapen is. Villicht is dat sogor so, dat ik as Vadder segg: Is dat en Mist! Woso warrt dat nu so schreven? Woso warrt Breef mit F an't Enn schreven bi Sass, wenn de Breven aver denn in de Mehren ja mit V schreven warrt? So, dor kann ik mi över argern, aver so is dat opstunns state of the art in de School. Un dor einigt wi uns denn op. Un op de politische Ebene versöök ik denn wedder, dat villicht to verännern, wenn mi dor würklich dat so wat von gegen den Streek geiht. Goot, dat heet, in't Private kann ik mien Platt wieder so bruken, as ik dat do. Dat weer ja schaad, wenn nich. Ja, aver kann ja ok ween, dat een dor bang is, dat dat nu nich mehr mööglich is. Ja, ik weet. De Sorg is dor, dat de Aktivismus so direktiv vörgeiht. Aver dor kann ik gor nich veel to seggen. De Sorg is unbegrünnt. Velen Dank, Jan. En Spraakplaan Nedderdüütsch 2050. Wi maakt uns op den Weg. In 56 Johr wüllt wi uns ankieken, wo wi denn staht, över dat, wat wi vundaag snackt hebbt. Ja, ik bün mi seker, dat warrt temlich anners utsehn. Wi warrt wat op den Weg bröcht hebben un Plattdüütsch warrt, ik gah dorvon ut, en anner Stand hier in uns Sellschop hebben. Wat denkst du, Jan? Man tau, also wi warrt dat ja sehn. Dat warrt wi. Leve Toluusterschen un Toluusterers, wenn ji noch anner Fragen an uns hebbt oder Trüchmellens, denn schrievt uns geern an info@niederdeutschsekretariat.de. Un wenn jo dat gefullen hett, denn laat uns en Like dor oder vertellt jo'n Leevsten wat dorvun. Un dat weer 't von uns. Wieder geiht dat in den nächsten Stremel mit Klookluustert. In den nächsten Stremel von Klookluustert snack ik, Christiane Ehlers, mit Jan Graf un Kevin Behrens över dat Thema Spraakutbo Nedderdüütsch. Ja, wi wörrn egentlich geern seggen, wi köönt över allens, wat in de Welt passeert, op Plattdüütsch vertellen. Man Hand op Hart, so eenfach is dat nich. Hier un dor fehlt uns Wöör. Dat Plattdüütsche is eenfach nich so utboot as dat Hoochdüütsche oder dat Engelsche. Dat bruukt Strategien, woans een vörgahn kann, üm de Spraak hier uttoboen. Un dorvun wüllt wi dat in den nächsten Stremel hebben. Klookluustert.